กิเลสและความทุกข์รบกวนเราทำให้เราไม่มีชีวิตที่เยือกเย็นและเป็นสุข The kilesa, the defilements, and dukkha disturb us and bother us so that we cannot be cool or joyful. ปัญหาคือความทุกข์มันเกิดมาจากการที่เราไม่รู้จักตัวเองอย่างถูกต้อง The problem is that dukkha arises from the fact that we don't know ourselves. สิ่งที่เรียกว่าความทุกข์มันมีลักษณะและอาการมากมายแต่ว่าเราอาจจะเอาแต่ใจความสั้นๆว่ามันทำจิตให้วุ่นวายแล้วก็มีการต้องทนทรมานแล้วก็เสียอิสรภาพในการที่จะมีความสงบสุข This thing we call dukkha has many symptoms, conditions, characteristics, but we can summarize it as saying dukkha is what makes the mind agitated. It's what we must endure and bear and suffer through, and it takes away the mind's freedom in being cool and calm. It destroys the mind's freedom, ability to be free in coolness and calmness. ความรู้ทางธรรมะ อาจจะเรียกว่าจิตวิทยาก็ได้เพราะว่าจิตวิทยามีมากมายหลายแขนงส่วนธรรมะนี่เป็นจิตวิทยาเกี่ยวกับหาความสุขทางจิตโดยตรงไม่ใช่จิตวิทยาชนิดหาประโยชน์ทางวัตถุ The knowledge that is Dhamma could be called psychology if we want, because psychology has many different branches to it. However, if we're going to call Dhamma psychology, we have to understand that it is the study of the mind which has to do with joy and calmness, not the kind of psychology that has to do with material benefits, material advantages. เมื่อเรารู้ธรรมะแล้วก็เราปฏิบัติธรรมะแล้วก็มีผลของการปฏิบัติธรรมะทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เรารู้จักได้ด้วยตนเองไม่ต้องให้อาจารย์บอกแต่งตั้งให้ว่าบรรลุขั้นนั้นขั้นนี้เรารู้ได้เองในข้อที่ว่าไอ้ความทุกข์มันน้อยลงไปอย่างไร When we know Dhamma and then practice Dhamma and then receive the benefits of that practice of Dhamma, this is something these we can know for ourselves. We don't have to have any teacher tell us or point out what has happened. We know it ourselves through the lessening of dukkha,
we can see that for ourselves as dukkha lessons through the practice and the receiving of the benefits of Dhamma. ที่เขาทำกันอยู่ก็มีการแต่งตั้งมีการให้ประกาศนียบัตรเหล่านี้ไม่มีความหมายท่านต้องรู้โดยตนเองว่าให้ความทุกข์มันลดน้อยลงไปเท่าไรนั่นแหละแสดงว่ามีผลอันแท้จริงของการปฏิบัติ Those people who point out the attainments of meditators or give out certificates for various levels of attainment, these are absolutely meaningless. The only thing that has any meaning is when we know for ourselves that dukkha has lessened. การปฏิบัตินี้เราเรียกว่าจิตตภาวนาคือการทำจิต ให้เจริญเป็นการทำจิตให้เจริญเราต้องทำทั้งสองอย่างคืออย่างสมถะและอย่างวิปัสสนาอย่างแรกทำจิตให้สงบเหมาะที่จะรู้แล้วเราก็ทำวิปัสสนาเพื่อรู้เพื่อเห็นแจ้งด้วยจิตที่ฝึกไว้ดีแล้วดังนั้นเราต้องทำทั้งสมถะและวิปัสสนา This practice we can call citta bhavana or mental development. This is a progress. This is for the mind to develop and progress. For this development, there are two aspects: samatha, tranquility, and vipassana, insight. We need both of these. We need both samatha and vipassana. The first one, tranquility or samatha, is when the mind is calm and ready to know, ready to see. It's prepared to see. And then vipassana or insight is when that highly trained calm mind sees. These go together, samatha and vipassana. การทำแต่เพียงสมถะหรือสมาธินั้นไม่พอดังนั้นเราจะต้อง ฝึกอานาปานสติให้ครบทั้งชุดเมื่อครบทั้งชุดแล้วจะมีครบทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา Samatha or samadhi alone, that is tranquility or concentration alone, isn't enough. For this reason we need to practice anapanasati completely, not just the beginning stages, but we need to follow it through to the end in order to accomplish both samatha and vipassana, in order to know and to see. เราต้องทราบข้อเท็จจริงว่า เราไม่มีความรู้มาแต่ในท้องเราไม่ได้เกิดมาพร้อมด้วยความรู้เรายังเกิดมาอย่างคนไม่รู้ดังนั้นเราจึงคิดผิดทำผิดพูดผิดทารกนะคิดผิดพูดผิดทำผิดเรื่อยๆด้วยความรู้ทางสัญชาตญาณเท่านั้นมันไม่พอเขาก็เลยเกิดความคิดผิดเพิ่มขึ้นมีความเห็นแก่ตนแล้วก็มีความทุกข์เพิ่มขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ When we're born, we have just no knowledge at all. And so young children or infants think wrongly, speak wrongly, and act wrongly. They go around speaking wrongly, thinking wrongly, and acting wrongly because instinctual knowledge isn't enough. And so as they grow, they just continue thinking wrongly, speaking wrongly, and acting wrongly. เมื่อทารก ทำผิดมาเติบโตขึ้นก็ทำผิดมาแม้เป็นหนุ่มสาวแล้วก็ทำผิดมา
ผิดจากความเป็นจริงที่ถูกต้องมันจึงมีความทุกข์เพิ่มขึ้นจนเต็มไปด้วยความทุกข์ Then as the young infant grows and goes through life thinking wrongly, speaking wrongly, and acting wrongly, dukkha arises out of all these wrong things, and this dukkha grows and builds. ในที่สุดเมื่อมีความทุกข์มากขึ้นมันก็เห็นได้เองว่าเป็นความทุกข์ทนอยู่ไม่ได้หรือทนไม่ไหวจึงค่อยมีความคิดที่จะดับทุกข์จึงได้แสวงหาธรรมะหาความรู้ทางธรรมะเพื่อจะดับทุกข์ในข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ As this dukkha is experienced and grows and builds, we begin to see it and reach a point where we realize we just can't take it anymore, that we can't endure all this dukkha. It's too much. And then at this point we become interested in finding a way out of dukkha, and we look for the Dhamma, the way out, in order to be free of all this dukkha. This is the fact of the way things work. มาถึงขั้นนี้เราก็มีความรู้สึกพอที่จะเกลียดคือกลัวความทุกข์แล้วก็อยากที่จะดับทุกข์อย่างยิ่งเราจึงต้องมีความรู้ต้องมาแสวงหาความรู้เรื่องความดับทุกข์ซึ่งเรียกว่าเรื่องอริยสัจ So at this point we begin to hate dukkha, we're afraid of it, we're disgusted with it, and we develop a strong desire to get rid of, to extinguish or put out dukkha. And so then we begin to be interested in the kind of knowledge that is necessary for extinguishing dukkha. And that knowledge is the Four Noble Truths, the Ariya Satya. ดังนั้น เราจะได้ พิจารณากันโดยละเอียดถึงเรื่องอริยสัจจะ And for this reason we will now examine the Ariya Satya very closely. เราแบ่งเรื่องนี้ออกเป็นสี่เรื่องคือทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องความดับแห่งความทุกข์และเรื่องหนทางให้ถึงความดับแห่งความทุกข์ The Ariya Satya are four things, the Four Noble Truths. The first one is the Noble Truth of dukkha. The second is the Noble Truth of the cause of dukkha. The third is the Ariya Satya of the extinction of dukkha. And the fourth is the Ariya Satya of the path that leads to the extinction of dukkha. นี่จะพูดกันถึงเรื่องทุกข์เป็นเรื่องแรกคือจะให้รู้ความหมายของคำว่าทุกข์กันอย่างเพียงพอเสียก่อน We'll begin with dukkha, the first Ariya Satya, and we'll look at its meaning or definition sufficiently for you to understand what it is about. ความหมายทั่วไปในกรณีทั่วไปเนี่ยคำว่าทุกขะเนี่ยหมายความว่าทนยากตัวหนังสือเนี่ยแปลว่าทนยากความหมายก็คือความทนทรมานฉะนั้นลักษณะอย่างนี้หมายถึงเวทนาที่ทนยากที่ใครๆไม่ปรารถนา In the general meaning of this word as it's usually used, dukkha means difficult to endure, hard to bear, hard to stand up to. This is speaking of the feeling or the vedana that we feel towards things that are undesirable, unpleasant, unwanted.
ข้อนี้ไม่ยากที่จะเข้าใจแต่เราจะต้องสังเกตให้ละเอียดลงไปถึงสิ่งที่มันรู้สึกกลับกันไปเสียคือเห็นเป็นความไม่มีอะไรไม่ทุกข์ร้อนอะไรไปเสียนี่บางทีจะเห็นเป็นเรื่องน่าสนุกสนานไปเสียอีกเขาก็ไม่เห็นความทุกข์ในความหมายอย่างนี้ว่าต้องทนหรือทนยาก This meaning isn't very difficult to understand, but what we need to do is look at some of the ways where people get things backwards, where they don't see dukkha in things that are dukkha, or they go so far as to think certain things are fun and enjoyable because they don't see the dukkha in these things. So we need to look at this area of dukkha. ความหมายที่หนึ่งของทุกขะแปลว่าทนยาก ที่นี่ความหมายที่สองหมายความว่าถ้าเราดูเราเห็นเรารู้จักมันแล้วมันก็เป็นสิ่งที่น่าเกลียดอย่างยิ่ง The first meaning of dukkha is difficult to endure, difficult to bear. The second meaning is that when we look and see it and know it, then it's ugly, it's hateful. คำว่าความทุกข์ในความหมายที่สองแปลว่าถ้าเรารู้จักมันดีเราจะเกลียดมัน In the second meaning, dukkha means if we know it well, then we'll hate it. ในกรณีนี้ความหมายที่สองนี่เป็นความไปถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตด้วยเป็นก้อนหินก้อนดินอย่างนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยมีลักษณะแห่งการต้องทนเห็นอย่างนี้แล้วเราก็เกลียดก็เลยถือว่าแม้แต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตนี้ก็มีอาการแห่งความทุกข์ The second meaning includes inanimate things also, like the sand, the rocks, the benches. When we look at these things, we see that they're constantly changing, that they're absolutely impermanent. And for this reason, they're hateful. So even inanimate things have this symptom of dukkha, of being unbearable. ในความทุกข์อย่างที่หนึ่งคือทนยากเนี่ยเรารู้สึกได้ง่ายๆด้วยเวทนาที่มันทนยากแต่ความทุกข์ในความหมายที่สองเนี่ยเห็นยากเราจึงต้องใช้ปัญญาพิจารณา จึงจะรู้จักความทุกข์ชนิดนี้ในความหมายที่สอง The first meaning is very easy to see. We can know it through our feelings. It's a feeling, so it's quite apparent. But the second meaning is very difficult to realize, and therefore we must use wisdom or insight to know it, to know the second meaning of dukkha. ที่นี้ก็ความหมายที่สาม ภาษาบาลีคำนี้ยอมให้แปลคำว่าทุกข์นี่ได้อีกความหมายหนึ่ง คือว่ามันว่างจากสาระตัวตนมันว่างจากตัวตนอย่างน่าเกลียดทุกข์แปลว่าน่าเกลียดคะแปลว่าว่างในความหมายที่สามถ้าเราเห็นทุกข์เห็นสิ่งนั้นที่เป็นทุกข์ดีแล้วเราจะรู้สึกว่ามันว่างจากตัวตนว่างจากสาระที่เป็นตัวเป็นตนมันว่างอย่างน่าเกลียดด้วยนี่ความหมายที่สาม The third meaning of dukkha, if we examine the word by its roots or examine it etymologically, du means hateful and ka means empty. So this means that when we look at it and see it, when we look at something that is when we look at dukkha and see it, we realize that things are empty of any essence or substance that is a self, a soul, an I, me,
anything that we can attach to as a self. And then when we see that emptiness is hateful. It's ugly. And so the third meaning of dukkha is hatefully empty or disgustingly empty, disgustingly void. ถ้าเราศึกษาไว้ทั้งสามความหมายคือว่าทนยากแล้วก็รู้จักมันแล้วก็น่าเกลียดแต่มันว่างอย่างยิ่งถ้าเรารู้จักทั้งสามความหมายรู้จักศึกษาทั้งสามความหมายเราจะรู้จักให้สิ่งที่เรียกว่าทุกขะนั่นได้ง่ายขึ้นต้องคอยพยายามศึกษาทั้งสามความหมาย If we learn and study these three meanings, i.e., 1, unendurable, 2, when we've seen it, it's ugly, and 3, completely void and empty. When we study these three, the more we study these three meanings, the more easy it is for us to see and realize what dukkha is. So I recommend that you learn and study these meanings and able to help you to understand dukkha. ในความหมายทั่วไปคือทนยากนี่ท่านคงจะรู้จักได้ง่ายต้องทนยากมันเรียกทนที่เวทนาแต่ที่ว่าดูแล้วน่าเกลียดเนี่ยเห็นแล้วน่าเกลียดเนี่ยมันค่อนข้างจะยากเพราะเรามักจะไม่ค่อยเห็นในความน่าเกลียดของสิ่งที่เราพอใจเรารักเราหลงไหลเราพอใจนั้นเราจึงต้องรู้ทีว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นแม้ที่เรารักเราพอใจมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยดังนั้นมันจึงว่างจากสาระมันว่างจากสาระแล้วเราก็เห็นว่ามันดูแล้วก็น่าเกลียดเราจึงสามารถรู้จักความทุกข์อย่างครบถ้วนทุกความหมาย The first meaning of difficult to endure is we should all know already. We should be quite familiar with that feeling. So then we need to examine the second meaning. This one is much more difficult for us to understand. This meaning of once it's seen, it's ugly. Because most of us haven't seen it. And all the things that satisfy us, that we like, that we love, we haven't really seen them as they are. And so we don't see this hatefulness in them because we haven't really looked. And so we need to really look. And if we keep looking more deeply, then we also see the third meaning, that things are completely empty of any substance or essence. And because of that emptiness, they are dukkha. So we need to see all three of these meanings by looking more deeply into things. ทีนี้ต่อไปนี้เราจะดูไปตามลำดับนับตั้งแต่ความทุกข์ที่เป็นเรื่องหยาบเห็นได้ง่ายรู้สึกได้ง่ายที่เป็นชั้นหยาบนั่นคือความรู้สึกที่เรียกว่าความโศกเศร้าความร่ำไรรำพันปริเทวะคำครวญความทุกข์ทางกายความทุกข์ทางจิตความจิตใจเหี่ยวแห้งเมื่อจะมีไฟเผาไปไหมว่าไปทางWe'll take these. ทางโศกWe'll take these in order to examine them. We'll begin with the most coarse kinds of dukkha. We can begin with sorrow, sadness, grief, lamentation, despair, physical pain, mental anguish. These are the coarser levels of dukkha, the ones which we have very little difficulty seeing. ต่อไปก็คือความรู้สึกเมื่อเราพลาดจากของรักในความรู้สึกที่เมื่อเราพบประสบกับสิ่งของที่เราไม่รักเมื่อเราปรารถนาอย่างใดมันไม่ได้อย่างที่เราปรารถนานี่ก็มีเป็นลักษณะความทุกข์ Next, it is dukkha when we are separated from something we love, or when we meet up with something which we don't like, or when we don't get things
the way we want them, or when we don't get the things that we want. These are three further characteristics of dukkha. ที่เรียกว่าความทุกข์หรืออาการแห่งความทุกข์ลักษณะแห่งความทุกข์ ที่คนทั่วไปรู้สึกได้เห็นได้ง่าย เราจึงเรียกว่าอย่างหยาบ These are symptoms and characteristics of dukkha which common people are able to see and experience. Ordinary people feel these, and so they are able to know them. Because they are so easily seen or realized, we call these the coarser levels of dukkha. ที่นี้มาที่อย่างละเอียดแล้วก็ปัญหามากมายหลายประการเกิดจากการที่เรามีความเกิดมีความแก่มีความเจ็บมีความตายสี่อย่างนี้ให้มันให้เกิดปัญหาอะไรบ้างท่านลองคิดดู Some more subtle levels of dukkha are as follows: birth, aging, illness, and death. If we look at these, won't we see some dukkha in them? So these are some of the more subtle forms of dukkha. ความรู้สึกมากอย่างหลายอย่างขอสังเกตด้วยดีๆมันเป็นปัญหารบกวนเรานะมันเนื่องมาจากการที่เราเกิดแล้วแก่แล้วเจ็บแล้วตาย Many of our problems and much of our experience of dukkha, if we examine it, we will see how they are connected to birth, aging, illness, and death. So all sorts of kinds of dukkha are associated with birth, aging, illness, and death. มันไม่ใช่ตัวความเกิดแก่เจ็บตายโดยตรงแต่มันเป็นปัญหานานาชนิดที่เกิดออกมาจากการเกิดแก่เจ็บตายต้องสังเกตดูให้ดีๆ It's not these four things themselves which are dukkha, but it's the problems that arise, the things that arise out of birth, aging, illness, and death, which are dukkha. If you look closely, if you examine these carefully, you'll see the way things are. ถ้าเราความเกิดที่เป็นปัญหานั่นมีอยู่สองเรื่องเกิดจากท้องมารดาตามธรรมดาเกิดทางร่างกายเนี่ยเกิดจากท้องมารดาที่มีปัญหาน้อยมากแต่มีความเกิดอีกชนิดหนึ่งคือเกิดในจิตใจเกิดเป็นความรู้สึกว่าตัวเราของเราตัวกูของกูนี่เกิดไม่สิ้นสุดกว่าจะตายนี่เกิดนับได้ร้อยได้พันได้หมื่นครั้งเกิดนี่ทำให้เป็นปัญหาอย่างอื่นอีกมากมันเป็นปัญหาเกิดตัวตนของตนแล้วก็มีปัญหายุ่งยากไปหมดเกิดนี่น่ากลัว The word birth can be seen in two ways. The first way is birth from our mother's womb. This kind of birth doesn't have that many problems associated with it. The second kind of birth is a mental kind of birth that happens in the mind. This is the birth of my body, or I, me, myself. This is the mental birth of the self. This kind of birth has associated with it all sorts of problems, an incredible number of problems. And also this kind of birth doesn't happen only once, like the physical birth from our mother's womb. But this mental birth of the I, of the self, happens countless times in a lifetime, hundreds, thousands, 10,000s of times in one lifetime. And with all those births, there is a lot of dukkha. เราต้องรู้จักความเกิดชนิดนี้เกิดจากอุปาทานความเข้าใจผิดก็อวิชชาทำให้เกิดความรู้สึกว่าตัวเราหรือของเราในความทุกข์ทั้งหลายตั้งอยู่บนความเกิดชนิดนี้ The second kind of birth we need to understand very well. This kind of birth arises from upadana or attachment, clinging to things as I or mine.
This upadana, or attachment, arises from ignorance, from avijja. And then from this birth arise all the kinds of dukkha. And so this is why we need to see this birth that arises from attachment and is caused by ignorance. ทีนี้ก็มาถึงความแก่เราก็ต้องดูเป็นสองระดับอีกเหมือนกันระดับธรรมดาภาษาคนไอ้ความแก่ก็คือความแก่ชราของคนแก่สังขารร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนแก่นี่เป็นความแก่ทางภายนอกทางร่างกายเห็นได้ง่ายทีนี้ยังมีความแก่ชนิดหนึ่งซึ่งมีอยู่ในความหนุ่มคนหนุ่มคนสาวมันมีความแก่ซ่อนมาแล้วอย่างลึกลับแต่นับตั้งแต่เกิดมามันก็มีความแก่ซ่อนอยู่ในความเกิดแม้เป็นหนุ่มเรียกว่าเป็นหนุ่มก็มันก็มีความแก่ซ่อนอยู่ในความหนุ่มรู้จักความแก่ชนิดนี้ให้ดีๆจึงจะรู้จักความแก่ครบถ้วน Next is aging. We have to look at aging on two levels, just as we did with birth. The first kind of aging in the everyday conventional sense of the word, is the aging of the body. It's the growing old of the conditioning, the physical conditioning process that we call the body. This aging is very easy to see, and we're all quite familiar with it. Now we also need to see the second kind of aging. This kind of aging is present not only in old bodies, but this kind of aging is present in youth also. The second level of aging is buried or hidden within youth. So we need to see it within youth. To understand aging, we need to see both aspects of it, the aging of the body and the kind of aging which is hidden within, which is buried within youth. ในความหนุ่มของท่านนั่นแหละดูดีๆมีความแก่ซ่อนมาด้วยแล้วเสร็จครบถ้วน Within your own youth, each of you here, look within your own youth and see that there is aging, that there is old age already buried deep within that youth. See it, find that buried, hidden age and old age, which is hidden within your youth. ความแก่ชนิดนี้ก็คือความเปลี่ยนไปตามวิวัฒนาการจากจุดตั้งต้นไปหาความดับดังนั้นเราจึงแก่มาแล้วตั้งแต่เราเกิดเราเริ่มแก่มาแล้วตั้งแต่เราเกิดขอให้สังเกตดูดีๆ Old age is just part of the evolutionary process that starts at the beginning and evolves toward extinction. And so from birth there is old age. Old age and aging are present from birth. So take a good close look and see this old age hidden within your youth. ทีนี้ก็มาถึงความเจ็บนี่เข้าใจได้ไม่ยากความเจ็บทางกายเป็นโรคทางกายที่เจ็บปวดทางกายตามธรรมชาติเราก็ต้องมีความเจ็บไข้แต่ยังมีความเจ็บไข้ชนิดจะเป็นความเจ็บไข้ทางวิญญาณเป็นเรื่องทางฝ่ายวิญญาณก็มีความเจ็บไข้เช่นเดียวกับฝ่ายกายเมื่อเราทำผิดคิดผิดเกิดกิเลสเมื่อไรก็เรียกว่ามีความเจ็บไข้ทางวิญญาณเกิดขึ้นแล้วรู้จักความเจ็บไข้ทางวัตถุหรือทางกายด้วยรู้จักความเจ็บไข้ทางฝ่ายจิตหรือฝ่ายวิญญาณด้วยพระพุทธเจ้าเป็นหมอรักษาความเจ็บไข้ทางฝ่ายวิญญาณความเจ็บไข้ทางฝ่ายร่างกายไปหาหมอที่โรงพยาบาลไหนก็ได้แต่ถ้าความเจ็บไข้ทางฝ่ายวิญญาณต้องไปหาหมอคือพระพุทธเจ้าหรือผู้สืบต่อการงานของพระพุทธเจ้าคือพระสาวก Next we come to illness and injury. Once again there are two levels. There is the illness of the body, injury and physical pain, which once again we're all quite familiar with. But there is also illness of the mind or illness and injury of the spirit. Whenever we think incorrectly, then this spiritual illness, this spiritual injury arises.
we have to see both kinds of illness, both physical, of the body, and mental, illness of the spirit. When the body is sick or injured, we take it to the hospital to see a doctor, and that doctor can cure it. But when the mind or the spirit is injured and ill, we must take it to the Buddha. The Buddha is a doctor of the spirit, of spiritual disease and spiritual illness. So we have to know which doctor we need for our problems. If it's just a physical problem, we can find help in the hospital down the street. But if it's spiritual illness and disease, we need to seek aid from the Buddha or those followers who have preserved and carried on the Buddha's teaching. They have the knowledge we need to cure spiritual or physical, spiritual illness. ทีนี้เราก็มาถึงความตายความตายทางร่างกายเห็นได้ชัดความตาย ทุกคนกลัวตายทุกคนกลัวนิมิตวี่แววแห่งความตายนี่ก็เป็นทุกข์แต่ยังมีความตายอีกชนิดหนึ่งซึ่งเข้าใจได้ยากคือเป็นเพียงความทุกข์ทรมานในจิตใจเพราะไปยึดมั่นถือมั่นข้อนี้ถ้าว่าท่านบางคนเป็นคริสเตียนท่านจงนึกถึงข้อความในใบแรกๆของ Book of Genesis พระเจ้าห้ามว่าอยากกินผลไม้ของต้นไม้นี้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่ว ถ้ากินจะต้องตายนี่หมายความว่าถ้ากินแล้วมันรู้ดีรู้ชั่วแล้วมันก็ยึดมั่นอุปาทานในดีในชั่วอุปาทานในดีในชั่วเกิดทุกข์ทรมานนั่นแหละคือความตายในความหมายอันลึกซึ้งทางสปิริตชัลนั่นยังมีอยู่สองตายทางร่างกายเห็นได้ง่ายๆถ้าตายทางจิตทางวิญญาณเพราะมันไปยึดมั่นถือมั่นดีชั่วไอ้สิ่งเป็นคู่ๆนั่นแล้วก็ทรมานนี่ก็เรียกว่าตายเหมือนกันพระพุทธเจ้าก็ต้องการจะให้ไม่มีความหมายเกี่ยวกับความตายทั้งสองชนิดไม่ยึดมั่นดีชั่วมันก็ไม่ตายทางวิญญาณถ้าความตายทางร่างกายเราเห็นว่ามันเช่นนั่นเองมันเป็นเช่นนั่นเองตามธรรมชาติไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นทุกข์ให้เรารู้จักความตายเสียทั้งสองความหมาย Now death. The first kind of death is death of the body, and we all know about that. The image of death strikes fear in all of us. We're all afraid of death. This we know quite well. There's more to death than physical death. There's also spiritual death. For those of you who are Christians, you'll be familiar with the story on the first page of the book of Genesis. On the first page of the Bible talks about the tree of the knowledge of good and evil, and that God told Adam not to eat the fruit from that tree, because if Adam was to go and eat that fruit, then he would die. This kind of death that God was talking about is spiritual death. So when Adam went and ate that fruit, when he ate the fruit from the tree of the knowledge of good and evil, then he knew good and evil. And from knowing good and evil, then he went and attached to it. He clung to these things, to good and evil. And so his mind began to work dualistically. And through this dualistic thinking, there arose all sorts of pairs of opposites. And then through attachment to these pairs of opposites, to these dualities, there comes spiritual death. There comes the dukkha and the mental suffering that arises from these attachments. So this is spiritual death. The Buddha intends that we are free of both kinds of death, that neither kinds of death have any meaning for us. The Buddha can lead us away from spiritual death. The Buddha can cure this kind of death that arises from attachment to dualities. And then when spiritual death is cured, then it is possible to see physical death as just an ordinary, natural, evolutionary process. That is just what it is, and there's nothing to be afraid of. So we need to understand both kinds of death, and the Buddha can help us to be free of both of these kinds of death, or free of death in all its meanings. นี่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้ความทุกข์มันไม่ได้อยู่ที่ตัวความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย แต่มันเกิดมาจากปฏิกิริยา
ทางความคิดความนึกที่เกิดขึ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นความทุกข์นี่ก็ปัญหาต่างๆที่เนื่องกันอยู่กับความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่เป็นตัวความทุกข์ Let me stress once again that birth, aging, or birth, old age, illness, and death are not dukkha in themselves. The problem of dukkha arises in the reactions and conditions associated with birth, old age, illness, and death. So the dukkha is not in these things themselves, but it's in the ignorant thoughts and reactions and feelings about birth, old age, illness, and death. That's where the dukkha is. ที่นี่เมื่อจะกล่าวสรุปให้เป็นใจความที่สั้นและลึกซึ้งที่สุดพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงความทุกข์ว่าความทุกข์ทุกชนิดกี่ชนิดมันรวมลงที่ความยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์ในขันธ์ทั้งห้าว่าตัวตนความทุกข์ทุกชนิดเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนในขันธ์ทั้งห้า When we summarize the meaning of dukkha in both the shortest and the most profound way, this is how we do it. The Buddha said that dukkha is in attachment to the five khandha. The khandha are the aggregates or groups of clinging and attachment. So dukkha is in attachment to these five aggregates or five groups, the five khandha. บางเวลาเรายึดมั่นร่างกายเนี่ยว่าเป็นตัวเรามันก็เป็นทุกข์เพราะว่าไอ้ร่างกายนั่นมันเปลี่ยนแปลงเป็นต้นถ้าบางเวลาเรายึดเราไปรู้สึกเฉพาะเวทนาก็มีความหนักใจเพราะเวทนามันเปลี่ยนแปลงก็เป็นทุกข์บางทีก็ไปยึดถือมั่นหมายลงที่สัญญาก็มีความหนักใจเพราะสัญญาเปลี่ยนแปลงและเป็นทุกข์บางทีก็ไปยึดมั่นถือมั่นที่สังขารคือความคิดนึกระบบความคิดนึกต่างๆก็มีความหนักใจเพราะสังขารมันเปลี่ยนแปลงบางทีก็ไปยึดมั่นที่วิญญาณก็หนักอกหนักใจเพราะวิญญาณที่เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เป็นทุกข์อย่างนี้เรียกว่าเพราะไปยึดมั่นในสิ่งทั้งห้าที่เรียกว่าขันธ์ห้าจึงได้เป็นทุกข์ Sometimes we attach to the body as I or as my body, and then when the body changes, there is depression and dukkha because of that physical change, or because of attachment, and then there is physical change. Or sometimes we attach to the feelings as I or as my feelings, and then when the feelings change, there is heavy-heartedness, sadness, and depression, and this is dukkha. Or we can attach to the perceptions, the distinctions and identifications that the mind, that the perceptions, distinctions and identifications that the mind makes. And when we attach to these as I or myself, and then they change, then that is dukkha. Or the thinking, the mental conditioning, we can attach to this, and it too changes, and then there is dukkha. Or consciousness, the bare knowing, when the mind knows that interaction between sense object and sense organ, that consciousness, we can attach to that as I, or as my consciousness, and then its change is dukkha for us. So attachment to any of these five things that we call the khandha, or the pancha khandha, this is dukkha, this attachment to any of the five khandhas. เราจะต้องรู้จักในสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ทั้งห้านี่ให้ดีๆเพราะว่ามันเป็นตัวชีวิต รวมกันเป็นตัวชีวิตของเราแล้วต้องมีรูปขันธ์คือร่างกายแล้วมันก็มีอาจนะต่างๆมันจึงมีเวทนาหลายๆชนิดในวันหนึ่งแล้วเราก็สำคัญมั่นหมายในเวทนานั้นเป็นสุขกับทุกข์เป็นไม่สุขไม่ทุกข์ก็เป็นของเราเป็นตัวเรา
นี่เรามีสัญญาเนี่ยมีสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีสังขารคือความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ตลอดเวลาตามสิ่งที่มันเข้ามายั่วยุและวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี่ก็ทำงานอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเห็นได้ว่าชีวิตนี่มันประกอบอยู่ด้วยขันธ์ทั้งห้า นี่เองขอให้ศึกษาสังเกตเป็นพิเศษให้รู้จักขันธ์ทั้งห้าชัดเจนที่สุด We need to understand these five khandhas because together they make up what we call life. These five khandhas together are life. So in life there is always the body. And because there is the body, there are sense organs. And through these sense organs there is contact with sense objects. And this contact gives rise to feeling. There's the pleasant feeling of liking the sense contact, or the unpleasant feeling of disliking it, or the uncertain feeling of not knowing whether to dislike it or like it. And so there are feelings arising all the time. Then after the feelings there arise the perceptions and identifications or distinguishings of those sense contacts. And these are arising all the time. Then there is thinking about the sense contacts. And this is happening all the time also. And then there is the consciousness, the eye consciousness, ear consciousness, nose consciousness, tongue consciousness, body consciousness, and mind consciousness. And these are happening all the time as well. So these five khandhas together are arising all the time, and together they make up life. And when we go attaching to these things, there is dukkha. And so we need to understand them carefully. We need to study them and look into them. เรากล่าวได้ว่าถ้าเราจะรู้ธรรมะจริงเราจะต้องรู้จักขันธ์ทั้งห้าจริงๆเพราะมันเป็นที่ตั้งที่เกิดแห่งความทุกข์ถ้าเราไม่รู้จักขันธ์ทั้งห้าก็เรียกว่าเราไม่รู้จักตัวเองถ้าเรารู้จักตัวเองก็คือเรารู้จักขันธ์ทั้งห้า We can say that in order to know dukkha, in order to really know Dhamma, we must really know the five khandhas. If we don't know the five khandhas, then we don't really know ourselves. So in order to know Dhamma, we need to know ourselves. And so we need to know the five khandhas. มีความจริงอย่างยิ่งแต่ไม่ค่อยจะสังเกตเห็นกันว่าบางเวลาเรารู้สึกว่ามีตัวตนตัวฉันตัวกูอยู่ที่รูปที่ร่างกายเวลาร่างกายทำหน้าที่อย่างนั้นอย่างนี้เห็นชัดอยู่เราคิดว่าไอ้เรานั่นคือร่างกายบางเวลาเรามีตัวเราตัวกูอยู่ที่เวทนาเพราะเวทนากำลังรู้สึกอยู่อย่างยิ่งในใจของเราแต่บางทีเราก็ไปรู้สึกว่ามีตัวตนที่สัญญาสำคัญว่าอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอันนั้นเป็นอย่างนั้นสัญญาให้สำคัญสัญญาว่าเป็นตัวเราบางเวลาสัญญาสำคัญที่สังขารคือความคิดจิตที่คิดหรือความคิดนั่นแหละว่าเป็นตัวเราบางทีเราเข้าใจว่าไอ้ที่ตาเห็นรูปได้มันเป็นผู้เห็นหูฟังเสียงได้นะเป็นผู้ฟังจมูกดมกลิ่นได้เป็นผู้ดมไปเห็นวิญญาณทั้งหกนี่ว่าเป็นตัวเราตัวเราความรู้สึกอันนี้จะวนเวียนอยู่แต่ที่ขันธ์ทั้งห้า Sometimes when the body is functioning in one of its ways, we attach to the body as I. Or, there's a supreme kind of truth which we often overlook, and that is that we attach to the different khandhas as I. So sometimes it's to the body khandha, the body aggregate, as I. Or sometimes when one of the feelings is what's in the mind, when the feelings are functioning, then we attach to the feeling as I. This is me. Or it can be the perceptions, the distinguishing between this and that, the noting of the distinguishing marks of something. And we can attach to that as I. Or our thinking, the mental linking of ideas can be the prominent thing in the mind. And we attach to that as I. This is what I am. I am my thoughts, my thinking. Or it can be that consciousness through the doors of the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind.
And this consciousness we can attach to that when it is what is functioning, what is happening in the mind. And so all of these 5 different khandas or aggregates are the things we attach to. And so what we attach to as I spins around, revolves within these 5 aggregates. ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าในพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเซลฟ์หรือที่เรียกว่าโซลมีแต่ขันธ์ทั้ง5ที่จิตนั่นน่ะมันก็ไม่ใช่เซลล์หรือโซลอะไรมันเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งมันคิดนึกได้ไปตามแบบของธรรมชาติหรือตามลักษณะของจิตที่เป็นธาตุชนิดหนึ่งมันก็มักหรือว่าโดยมากมันก็ถือว่านั่นแหละคือตัวเรานั่นแหละคือเซลล์หรือโซลอันนี้มันก็ไม่ใช่เซลล์หรือไม่ใช่โซลมันจึงเหลืออยู่แต่ว่าขันธ์ทั้ง5แต่ละอย่างไม่ใช่เซลล์หรือไม่ใช่โซลดังนั้นในพุทธศาสนาจึงสอนว่าความจริงไม่มีเซลล์หรือมีโซลมันจึงไม่มีสิ่งที่จะยึดมั่นว่าตัวตนหรือว่าของตนความรู้เรื่องไม่มีเซลล์ไม่มีโซลเนี่ยป้องกันไม่ให้เกิดความทุกข์เมื่อใดมีความยึดถือสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยความเป็นเส้นหรือเป็นโซลก็ตามมันก็มีความทุกข์ดังนั้นจึงสรุปความว่าความทุกข์ทุกชนิดเกิดมาจากการยึดถือขันธ์ทั้ง5ว่าเป็นเส้นหรือเป็นโซลนี่ข้อสรุป All that's been said shows that there is no self and there is no soul. This explanation shows that all there is attachment to these different aggregates, to body, feeling, perception, thought, or consciousness as a self or a soul. But in reality there is no self or soul. All there is the mind, which has arisen naturally and is evolving and carrying on according to natural laws. This mind, in its natural way, goes and attaches to things as I or me or mine. It attaches to the body, the feelings, perceptions, thought, or consciousness as a self or as a soul. But you can see in the fact that this mind, in its way, is attaching to all kinds of different things and never the same thing, that there is no real self or soul. And so this knowledge of non-self or non-soul, that there is no real self or soul, just this attaching by the mind, this kind of thought of attachment, this knowledge or wisdom of non-self protects us from dukkha. Dukkha arises because of these attachments to the 5 khandas. In knowing that there is no self, we can be protected from that attachment, which leads to dukkha. So in summary, we need to see these 5 aggregates of clinging. We need to see the attachment to these 5, to the things that are called the 5 khandas, in order to protect ourselves from dukkha. จะพูดสรุปสั้นๆก็จะพูดได้ว่าพุทธศาสนาคือศาสนาแห่งความไม่มีเส้นหรือโซลบางทีจะพูดในมันแรงไปได้จังว่าศาสนาแห่งความไม่มีแม่ไม่มีคนมีแต่ขันธ์ทั้ง5หรือสิ่งต่างๆที่เรียกว่ากายและใจแบ่งเป็น5นี่มีแต่ขันธ์ทั้ง5ไม่มีคนถ้าเข้าใจคำนี้ได้จะเข้าใจพุทธศาสนาลึกซึ้งถึงที่สุดได้ To put it concisely, we can say that Buddhism is the religion of non-self or non-soul. If we state it even more strongly than this, we can say that Buddhism is the religion of no man. There are no men, there are no people, there are no human beings. All there are the 5 khandas. All there are, or we can say all there is body and mind. Or we can break that up further and say all there is are the 5 khandas.
and that there are really no people, no human beings. If you can understand this point, then you will understand Buddhism, and you will be able to protect yourself from dukkha. เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด ก็อยากจะบอกให้ทราบแต่ว่าพุทธศาสนาไม่ได้สอนว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรในลักษณะที่เป็นไนฮิลิซึมไม่ใช่อย่างนั้นแต่ถ้ามีอะไรมีอะไรมีอะไรแต่ทุกอย่างไม่ใช่เส้นหรือไม่ใช่โซลนี่จะต้องเข้าใจกันให้ดีๆเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด To avoid any misunderstandings, to protect you from falling into misunderstanding, let me point out for you to be very clear that Buddhism does not teach that there is nothing. Buddhism is not nihilistic or annihilationist. Buddhism does not teach that there isn't anything. What Buddhism says is there are things, but in those things there is no self and no soul. So see the difference between non-self, non-soul, which is Buddhism, and nihilism, which says that there is nothing whatsoever, and that is not Buddhism. So in order to avoid and prevent misunderstanding, please see the difference and realize that Buddhism teaches non-self, non-soul, but does not teach nihilism or nothingness. และเข้าใจชัดลงไปถึงว่าเมื่อใดไปยึดถืออะไรว่าเป็นตัวตนหรือเป็นของตนในขันธ์ทั้งห้าหรือขันธ์ใดขันธ์หนึ่งเมื่อนั้นจะมีความทุกข์ทันทีเมื่อใดยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตนเมื่อนั้นจะมีความทุกข์ทันทีจึงสรุปความว่าความทุกข์เกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตน Be very clear that whenever there is attachment to the khandhas together or any one of them, whenever there is this attachment to something, one of the khandhas, as I, as me or mine, as myself, then there is immediately dukkha. That is, as soon as there is attachment to one of the khandhas, dukkha immediately arises. So please see this very carefully, very clearly, and understand that dukkha arises because of attachment to the khandhas. ทีนี้ ก็มาถึงอริยสัจข้อที่สองคือเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าที่พูดมาแล้วก็พอจะมองเห็นได้ว่าความทุกข์มันเกิดมาจากอะไรถ้าเข้าใจที่พูดมาแล้วเรื่องความทุกข์มันก็พอจะมองเห็นได้ว่าความทุกข์เกิดมาจากอะไรทีนี้เราจะพูดให้ชัดเจนลงไปเพื่อความเข้าใจถึงที่สุดถ้าจะพูดว่าถ้าพูดอย่างใกล้ชิดที่สุดความทุกข์มาจากอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตน So what we were talking about was the first Ariya Satya, the first noble truth of dukkha. Now we come to the second noble truth, the cause of dukkha. If you've understood what's been said so far, then you should be able to see what the cause of dukkha is. If you were following and understanding the discussion of the first Ariya Satya, then you should have a pretty good idea what the second Ariya Satya is, the cause of dukkha. But to make it absolutely clear, we will emphasize that the cause of dukkha, the nearest, most immediate cause of dukkha is attachment, is upadana, attachment to something, to anything, as I, as me, as mine, as myself. This attachment is the most direct and immediate cause of dukkha. แต่หลักทั่วไปที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าความทุกข์เกิดจากตัณหาคือความต้องการด้วยอวิชชาความต้องการอย่างโง่เขลาด้วยอวิชชาเรียกว่าตัณหาความทุกข์เกิดมาจากตัณหา But the usual way it's stated, the way the Buddha put it, is that dukkha
comes from desire or craving, which is ignorant, stupid, foolish, wanting. When we want ignorantly, when our want is based in stupidity, that is called craving, or tanha in Pali. Tanha. This is what the Buddha said is the cause of dukkha. ทีนี้ท่านก็จะเข้าใจได้เองว่าเมื่อมีตัณหาแล้วก็มีอุปาทานความอยากเกิดขึ้นก็มีความรู้สึกคิดนึกเกิดขึ้นว่าเราอยากเอามาเป็นของเราเนี่ยถ้าความอยากเกิดขึ้นในใจอย่างเต็มที่มันจึงเกิดความรู้สึกคิดนึกว่าเรามีเราเป็นผู้อยากเอามาเป็นของเราจึงเห็นได้ว่าตัณหาให้เกิดอุปาทานแล้วก็เกิดทุกข์จึงถือว่าถ้าพูดว่าตัณหาให้เกิดทุกข์เป็นคำกล่าวที่ไกลออกมานิดหนึ่งระยะหนึ่งถ้ากล่าวยังชัดเจนใกล้ที่สุดก็ว่าความทุกข์เกิดมาจากอุปาทานถ้ากล่าวให้ถอยมานิดหนึ่งขั้นก็ว่าความทุกข์เกิดมาจากตัณหาถ้าตัณหาเกิดอุปาทานมันก็เรื่องเดียวกัน You can probably see for yourself that there's no contradiction between what the Buddha said and what we said just a moment ago. You can probably see that attachment arises from desire or from ignorant wanting. So when craving arises in the mind, then there arises the thought, the idea or the feeling that there is an I who wants. So the tanha causes upadana. The ignorant craving causes the feeling of attachment to arise in the mind. And once that arises, there is dukkha. So there's no contradiction here. When we say attachment is the cause of dukkha, then we mean attachment is the nearest, most direct and immediate cause of dukkha. If we back up just a little bit, then we can say desire is the cause of dukkha. Desire causes attachment, which causes dukkha. So it is correct to say that desire causes dukkha as to say that attachment causes dukkha. It's mainly a matter of if we take the nearest, most immediate cause, or we take a cause which is a little farther back, a little farther away. This is the difference between saying craving is the cause of dukkha or attachment is the cause of dukkha. ทีนี้ถ้าจะถอยห่างออกมาถึงต้นตอแรกทีเดียวเราก็จะพูดว่าความทุกข์เนี่ยเกิดมาจากอวิชชาแล้วก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันนะเพราะอวิชชาเนี่ยมันก็ให้เกิดผัสสะเวทนาตัณหามาตามลำดับจนเกิดอุปาทานถ้าจะพูดลัดสั้นว่าตัณหาเกิดมาจากอะไรมันก็เกิดมาจากอวิชชาที่ไม่รู้ความเป็นจริงเมื่อมีผัสสะมากระทบมีแต่อวิชชามันไม่รู้เรื่องผัสสะมันก็หลงไหลในเวทนามันก็เกิดตัณหา มันก็เกิดอุปาทานสรุปว่าถ้าเราจะพูดในระยะสั้นที่สุดพูดว่าทุกข์เกิดมาจากอุปาทานถ้าถอยมาหน่อยนึงก็ทุกข์เกิดมาจากตัณหาซึ่งให้เกิดอุปาทานถอยมาหน่อยว่าทุกข์เกิดมาจากอวิชชาซึ่งทำให้เกิดตัณหาแล้วก็เกิดอุปาทานถ้าเข้าใจได้อย่างนี้ก็จะเป็นการเข้าใจได้ครบถ้วนสิ้นเชิง If we back up all the way to the beginning of this whole process, then we can say that dukkha is caused by avijja or ignorance, by not knowing. Now there's no problem in saying this. There's no argument. There's no contradiction. To say that dukkha is caused by avijja or not knowing is just to say that this process of dukkha begins with avijja. And as we learned, as you heard the other day, avijja, or not knowing, ignorance, leads to stupid or ignorant contact, and then we get lost in the feelings, which is ignorance once again. So there's foolish or ignorant feelings. And from getting lost in these feelings, there arises ignorant want
or tanha, craving, which causes attachment, upadana. So, to say that not knowing causes dukkha is the same as saying that desire or craving causes dukkha, or that attachment causes dukkha. Because it's all the same process. It's just different links in the process which leads to dukkha. So it's a matter of if you take the most immediate cause, or back up a little further, or take it from the beginning. That's what determines whether we say that ignorance, or craving, or attachment is the cause of dukkha. If you understand this fully, if you understand what's being said completely and you realize it, not intellectually but through you see it within yourself, then your understanding is complete and you'll know all you need to know. ท่านพยายามท่านจงพยายามที่จะเข้าใจเรื่องนี้เห็นชัด เรื่องนี้เหมือนอย่างว่าจะมองจากที่สูง bird eye view ลงมาข้างล่างท่านจะเห็นว่าความทุกข์อยู่ตรงนี้ ถ้าใกล้ที่สุดความทุกข์คืออุปาทานใกล้ไปคือตัณหาใกล้ไปคือภพคือชาติคือเวทนาคืออวิชชาในที่สุดจุดตั้งต้นคืออวิชชาให้เกิดผัสสะโง่เวทนาโง่แล้วก็มันก็เกิดตัณหาแล้วเกิดอุปาทานนี่ก็มีภพมีชาติเป็นความคิดเป็นตัวกูของกูแล้วก็เกิดความทุกข์นี่พยายามหลับตามองเหมือนกับมองไปจากข้างบนจะเห็นว่าเรียงกันเป็นแถวอย่างนี้อวิชชาให้เกิดผัสสะโง่ให้เกิดเวทนาโง่ให้เกิดตัณหาให้เกิดอุปาทานให้เกิดความมีแห่งตัวตนของตนขึ้นมาเป็นภพหรือเป็นชาติแล้วก็จากชาติแห่งตัวตนนี้ก็เป็นความทุกข์นานาชนิดให้เข้าใจจนเหมือนกับมองเห็นวัตถุอย่างนี้แหละเรียกว่าจะเข้าใจเรื่องเหตุให้เกิดความทุกข์ You ought to make yourselves understand this. You ought to see how this works, how this process which leads to dukkha arises. If you take a bird's eye view from way up here and look down and see dukkha, then you can see there's attachment leading to dukkha, and then ignorant wanting or craving leads to attachment, which leads to dukkha. And then if you back up all the way to the beginning, you see that there's not knowing, ignorance, which leads to ignorant contact. And from the ignorant contact arises stupid feeling, and getting lost in this unwise feeling leads to craving, and the craving leads to desire. The craving leads to attachment. Attachment is conditioned by craving. So when there is this craving, then there is the feeling of that there's an I that craves, and this conditions what we call bhava, or it's the becoming of the I. And then there is birth, the birth of the I. So from attachment there's becoming, and then there's birth of the I. And as soon as there's this ignorant birth of the self, that leads to dukkha. So we can see it's just a line from avijja, ignorant contact, ignorant feeling, ignorant desire, attachment, becoming, birth, dukkha. So if we have a real bird's eye view and understand this whole process, we'll see just how it works, and we'll be very clear about it. So this is a very important thing to study and come to understand. ขอให้ท่านพยายามสุดความสามารถที่จะมองเห็นprocess ของความทุกข์ในลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นอย่างนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ชัดเจนว่านี่เป็นจุดตั้งต้นของการประพฤติพรหมจรรย์เป็นจุดตั้งต้นอาทิพรหมจรรย์เป็นจุดตั้งต้นเป็น ABC จุดตั้งต้นของการที่จะศึกษาก็ต้องศึกษาเรื่องนี้ จุดตั้งต้นของการปฏิบัติก็ปฏิบัติเรื่องนี้แล้วมันก็จะได้ผลตามที่ต้องการ
เริ่มเรียนพุทธศาสนาตรงที่รู้จักความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรเป็นจุดตั้งต้นของการเรียนจึงขอร้องให้ใช้ความสามารถถึงที่สุดของท่านเข้าใจเรื่องนี้จนได้เป็นเรื่องแรก You should try to understand this process of dukkha. You should do whatever it takes to the end, to the fullest of your abilities, to understand this process. The Buddha said that this is the beginning of the sublime way of life. This is the basics, the fundamentals, the ABCs of the highest level that we can live our lives. So to really be living on as sublime, as elevated a plane as possible, we have to begin studying, learning, understanding these basic points of the way, the process by which dukkha arises. So you have to try as much as you can, using all of your abilities, all of your energy, to understand this and see how dukkha arises. This is very important, and this is the beginning point of developing what we call the pramajjan, or the sublime way of life, the most exalted, the highest way of living. เรื่องที่ควรจะทราบไว้เสียด้วยเลยว่าถ้าท่านจะเห็นพระพุทธเจ้าท่านต้องเห็นความจริงข้อนี้เห็นตัวเห็นร่างกายพระพุทธเจ้ายังไม่มีประโยชน์พระพุทธเจ้าแต่ว่ายังไม่มีประโยชน์คือยังไม่เห็นพระองค์แท้จริงถ้าเห็นธรรมะข้อนี้ความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรนั่นก็คือว่าเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงคนในอินเดียที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเดินไปมาอยู่ที่นั้นก็ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเพราะเขาไม่ได้เห็นธรรมะเหล่านี้แต่มาเห็นธรรมะเหล่านี้จึงจะชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าก็จะเดินตามพระพุทธเจ้าไป There's another point we should add, which is if you see this wheel of life, that this process of dukkha, then you see the Buddha. The Buddha said that if you see this, you see the real Buddha. To see the body or clothing of the Buddha is not to really see the Buddha. It's to see this Dhamma, this truth that we've just been talking about. That's what it means to see the Buddha. There were people in India at the time of the historical Buddha who saw him walking around, but they didn't really see the Buddha. And though they were living at the same time, they didn't see the Buddha. And though the historical Buddha died long ago, we can see the real Buddha by seeing the truth of this process of dukkha. If we really understand it, if we really understand the cause of dukkha, of this process, then we see the Buddha. This is what it means to see the Buddha. It has nothing to do with physical appearances. ทีนี้เราก็มาถึงอริยสัจข้อที่3เรียกว่านิโรธแปลว่าความดับข้อนี้มันยากเลยถ้าท่านเห็นว่าความทุกข์เกิดมาจากตัณหาการดับทุกข์ก็คือการดับตัณหาถ้าเห็นว่าไอ้ความทุกข์เกิดมาจากอุปาทานดับทุกข์ก็คือดับอุปาทานถ้าเห็นว่าความทุกข์มีต้นตอที่เกิดคืออวิชชามันก็ได้แก่การดับอวิชชานั้นเสียทั้งการดับทุกข์ก็คือดับอุปาทานเสียก็ได้ดับตัณหาเสียก็ได้ดับอวิชชาเสียก็ได้นั่นแหละคือความดับทุกข์ So we've spoken about the first two Ariya Satya, now the third one, which is called Nirodha or Nirodha. Nirodha is extinction, the going out of dukkha, the end of dukkha. Now if you understood what we were saying just now, then if you see that craving, that ignorant want is the cause of dukkha, then you'll see that by extinguishing craving, dukkha is extinguished. By putting out craving, then we put out dukkha.
Or if you see that upadana or attachment causes dukkha, then by extinguishing attachment, dukkha is extinguished. Or if you go all the way to the beginning and see that not knowing, avijja, is the cause of dukkha, then you'll see that by putting out, by extinguishing that not knowing, that dukkha is extinguished in that way. So these various causes of dukkha that we talked about, put any one of them out and you put out dukkha. Extinguish these causes and you extinguish dukkha. This is the third Ariya Satya. ดังนั้นกล่าวได้ว่าถ้าท่านเห็นเหตุให้เกิดทุกข์ว่าคืออะไรแล้วการดับทุกข์ก็คือดับเหตุนั้นเสียดังนั้นท่านจึงต้องศึกษาเรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ให้ดีๆอย่างที่กล่าวมาแล้วแล้วก็ดับเหตุนั่นเสียก็คือความดับแห่งความทุกข์ไม่ต้องการอธิบายอะไรอื่นอีก So we don't have to go into this third truth in great detail, because if you see the cause of dukkha, then you'll see that the way to put out dukkha is to put out the cause. So this just points out the great importance of understanding the cause of dukkha. So by understanding it, then you'll know the way to get rid of dukkha, the way to put it out. So we're not going to say any more about this third Ariya Satya, but just to emphasize that you need to understand the second truth, that is the cause of dukkha. And then the third truth, the extinction of dukkha, will follow from that one. And it will be easy to understand the third truth once the second one is understood. ทีนี้ก็มาถึงอริยสัจข้อที่สี่เรียกว่ามัคคะแปลว่าทางก็คือทางปฏิบัติคำว่าปฏิบัติแปลว่าเดินไปทางปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับแห่งความทุกข์ Now we come to the fourth Ariya Satya, which is Magga. Magga means path or way. And this is what we must practice. By practice we mean to walk along that way. And by walking this way of the fourth noble truth, then we extinguish dukkha. We put out dukkha. คำว่าทางก็คือว่าทางของการปฏิบัติไปให้ถูกทางเพื่อไปสู่ความดับทุกข์ถ้าพูดให้มันธรรมดาก็เรียกว่าการดำเนินชีวิตอยู่อย่างถูกต้องมันก็เป็นทางอยู่ในตัวชีวิตนั่นเองการปฏิบัติอยู่อย่างถูกต้องย่อมเป็นหนทางอยู่ในตัวชีวิตนั่นเองปฏิบัติถูกต้องตามหลักที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8รวมเรียกชื่อว่ามัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยทางสายกลางประกอบด้วยองค์8เอาทีก่อน So the way to this path that we must follow, we can be this, another way we can say it is, or to follow that path is to live rightly, to maintain one's life in correctness, to follow the path correctly. So there's this, when our life is correct and proper and right, and when life is fully established and maintained in correctness, then there is this path, which we call the Ariya Magga, the noble path, which has 8 factors. It's one single path with 8 factors. So to maintain oneself in rightness is to follow this path, this noble path, which has 8 factors. We can also call it the Majjhima Patipata, the middle way, the way that is balanced between various extremes. And so to be right and correct in life is to be on this path, which has 8 factors. This is the fourth noble truth.
ใจความสำคัญก็อยู่ที่คำว่ากลางอยู่ตรงกลางไม่ตึงไม่หย่อนไม่ตึงไม่หย่อนเรียกว่าอยู่ตรงกลางไม่เปียกแล้วก็ไม่แห้งก็อยู่ตรงกลางกระทั่งว่ามันไม่สุดเวียงซ้ายขวาใดๆ The important point here is the word middle. To be in the middle, to be in the center. To not be too strict or too loose, too tight or too loose, or to not be wet or dry, but to be in the middle. To not go to the extreme left or the extreme right, but to be in the middle. This is the important part of being right, to be in the middle, not off in the extremes. คำว่ากลางกลางนี่ไม่มีความหมายลึกมากทีเดียวอาจจะเกินจำเป็นที่จะเอามาพูดก็ได้จะเสียเวลาก็ได้นะแต่ถ้าจะบอกเป็นคร่าวๆก็ว่ามันกลางไปถึงกับว่าไม่อันนี้หรือไม่อันนั่น ไม่อันนี้และก็ไม่ใช่อันนั้นมันอยู่ตรงกลางคือปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตาสิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่าไปเรียกมันว่าอย่างนี้หรืออย่าไปเรียกมันว่าอย่างนั้นให้มันเป็นอิทัปปัจจยตาเป็นไปตามเหตุปัจจัยอยู่ตลอดไปอย่างนี้ก็เรียกว่ากลางที่สุด This word middle has all kinds of different meanings and we don't really have time or we don't really need to go into all of them but we can summarize all these different meanings by saying the middle or being in the middle means not this and not that, not neither this nor that, but in the middle. Another way of saying this is that there's only itapajayata, the law that all things arise and happen through causes and conditions. They are not this and they are not that. They're just the arising through causes and conditions. Neither this nor that. Only things happening through causes and conditions. Only this processing of cause and conditions. But neither this nor that. But in the middle. เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในภาวะที่ถูกต้องภาวะที่ถูกต้อง8ประการได้รวมกันเข้าเป็นชีวิตที่ดำเนินไปในความถูกต้อง8ประการนั่นแหละเรียกว่าอริยมรรคคือมัชฌิมาปฏิปทา To live life or walk life or follow life in a state of correctness and rightness means to be in the middle. It means to be on this noble path which has eight factors or 8 aspects. So it is by fulfilling these 8 aspects or factors that one is in the middle or that one is on the noble path. This is what it is to follow and live the Noble Eightfold Way, to maintain in a state or condition of rightness. อย่าได้ฟังผิดหรือเข้าใจผิดว่ามันมี8ทางมันมีทางเดียวเท่านั้นนั้นแต่ประกอบไปด้วยองค์ประกอบ8องค์รวมเข้าเป็นทางเดียวเหมือนกับเชือกเส้นหนึ่งมันมี8เกลียวก็ไม่เป็นเชือกเส้นเดียวไม่ใช่8เส้นมรรคมีองค์8นี่ก็เหมือนกันมีทางเดียวไม่ใช่8ทางเข้าใจอย่างนี้ก่อน Please don't listen incorrectly or misunderstand and think that there are 8 paths. There are not 8 paths. There is only one path. There is one path which has 8 components or 8 factors, but there is only one path.
It's like a rope that has 8 strands, and the 8 strands are woven together into one single rope. And so it is that there is one path, one noble path, which has 8 components or factors, which must come together, or which are together inseparably in the one noble path. เปรียบเหมือนทางที่เดินจากเมืองนี้ไปสู่เมืองนู้นเมืองไกลเดินทางไกลทางมันเส้นเดียวแต่มันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างจึงจะเดินได้เช่นต้องมีแผนที่แนวทางมันก็ต้องมีสะพานบ้างมีอะไรที่ทำให้มันเดินไปได้ถ้ามันมีแม่น้ำมันก็ต้องมีสะพานหรือมันใกล้มันต้องหาอาหารกินได้มันมีการคุ้มครองให้ไม่ต้องมีโจรหรือให้คุ้มครองไม่มีสัตว์ร้ายเช่นเสือเป็นต้นแล้วก็มีทุกอย่างที่จำเป็นแก่การเดินทางนั้นทางเดียวแต่ประกอบด้วยองค์ประกอบที่มีประโยชน์8อย่างการเดินทางก็เป็นไปได้เรียกว่าทางเส้นเดียวไม่ใช่8ทาง We can compare it like this. The noble path is like a road leading from this city to some distant city. It's only one road. There's just one road that goes from here to there. But to travel that road, we need a map. And then we need some bridges, like to go over rivers. And we need some means of protection, say police, to deal with thieves and bandits and robbers. And we need to keep the tigers and elephants and wild beasts away. And then we need food, because it's a long trip. And so it's like this. There's one path, one road. But to travel it, there must be 8 useful things. That are 8 useful components to this one road to get from this city to that distant city. So the noble path is like this, just one noble path with 8 very useful components. ยังมีความหมายพิเศษซึ่งควรจะได้ยินเหมือนกันว่าทางเดียวนะคนเดียวทางเดียวสำหรับทางนี้เส้นเดียวสำหรับคนเดียวเดินของใครเดินแทนกันไม่ได้เรียกว่าคนเดียวเดินแล้วก็ไปสู่จุดหมายปลายทางเพียงอย่างเดียวเพียงสิ่งเดียวคือนิพพานจุดหมายนั้นมีอย่างเดียวคือนิพพานคนเดียวเดินทางเส้นเดียวนี่เรียกว่าทางเดียว There's another very special meaning which you maybe have heard before. There's a single path for a single person. This single path can only be walked by this single person. Nobody can walk that path for that person. There's just the one path for this one person. Not only is there the single path for the single person who must walk that path, that single path, but there is a single destination for that person on that path. And that single destination is Nibbana. It's the coolness of the extinction of defilements in dukkha. So there are these 3 single things: single path, single person, or single traveler, and the single destination, Nibbana. ทีนี้เราก็มาพูดถึงองค์ประกอบ8องค์กันต่อไปคือความถูกต้องแต่ละอย่างความถูกต้องอย่างแรกก็คือความคิดเห็นความเห็นรวมทั้งความเข้าใจความรู้ความเชื่อมั่นความมีอุดมคติ
ถูกต้องอุดมคติก็ถูกต้องนี่รวมกันแล้วก็เรียกว่าความเห็นถูกต้องคือสัมมาทิฏฐิเรียกง่ายๆก็ว่าความเข้าใจหรือความรู้หรือความเห็นเนี่ยถูกต้องเป็นข้อแรกคือสัมมาทิฏฐิ So now let's look at these 8 components of the single path. These are 8 rightnesses, 8 correctnesses which come together in the path. The first of these, the first rightness, we can call right opinion, right view, right knowledge, right understanding, right viewpoint, whatever, any of these words, but it's the right knowledge, the right understanding, the right view. This is called samatiti. It's the first component of the path. สัมมาทิฏฐิต้องมาก่อนเพื่อให้รู้เรื่องที่ควรรู้ไอ้ความรู้มีมากมายหลายร้อยหลายอย่างหลายพันเรื่องแต่ว่าเรื่องที่ควรจะรู้ก็คือเรื่องดับทุกข์ได้ดังนั้นสัมมาทิฏฐิมันก็มีความรู้หรือความเข้าใจถูกต้องว่าความทุกข์เป็นอย่างไรเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรความไม่มีทุกข์เป็นอย่างไรทางถึงความดับทุกข์นั้นเป็นอย่างไรก็คืออริยสัจสี่สัมมาทิฏฐิก็รู้เรื่องอริยสัจสี่เป็นการล่วงหน้ารู้สิ่งที่ควรรู้คือรู้สิ่งที่ดับทุกข์ได้นี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ This samatiti, right knowledge, right belief, right understanding, has to come first. There are all kinds of knowledge in the world, but right knowledge is just the knowledge that it takes for the noble to follow the noble way. And so this right knowledge that we begin with is the knowledge that we can extinguish dukkha. This is right knowledge, right understanding, right belief. So samatiti, or right understanding, is the understanding of dukkha, understanding the cause of dukkha, understanding the extinction of dukkha happens by extinguishing the cause of dukkha, and understanding the path, the way that leads to the cause of dukkha. This is the beginning of the path, is this right understanding. If you don't have this understanding, there's no way you'll even find or think of following the path. So it begins with this right knowledge or right understanding. ทีนี้ก็ความถูกต้องที่สองก็คือความต้องการเรียกว่าสัมมาสังกัปปะถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิเรารู้อะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรครบถ้วนหมดทุกอย่างแล้วเราก็รู้จักต้องการให้มันถูกต้องว่าควรจะต้องการอะไรเดี๋ยวนี้เราก็ต้องการจะดับทุกข์นั่นเองสังกัปปะนี่เป็นความต้องการด้วยวิชชาโลภะหรือตัณหาเป็นความต้องการด้วยอวิชชาอย่าเอาไปปนกันความต้องการนี่เรียกว่าต้องการเหมือนกันแต่ถ้าต้องการด้วยอวิชชาต้องการด้วยตัณหาแล้วมันก็เป็นความต้องการผิดอย่างนี้เป็นความต้องการด้วยสติปัญญาไม่เรียกโลภะไม่เรียกตัณหาแต่เรียกว่าสังกัปปะถ้าอยากมีความรู้ดีช่วยจำคำนี้ไว้ด้วยว่าสังกัปปะนั้นเป็นความต้องการที่ควรจะต้องการถ้าเป็นความโลภหรือเป็นต้องการโดยตัณหาไม่เป็นความต้องการที่ไม่ควรมี ความต้องการที่ควรมีก็ต้องการด้วยวิชชาด้วยปัญญาคือรู้เรื่องต่างๆแล้วถูกต้องแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วความต้องการก็เกิดขึ้นโดยอนุโลมแก่สัมมาทิฏฐิมันจึงเป็นความต้องการที่ถูกต้องที่ต้องการที่จะออกจากความทุกข์นั่นเอง The next component is right want, right intention. Sama sankappa,
When there is right understanding, then we know what we should want. We want to stop dukkha. We want to extinguish dukkha. This is right want, or sammasankappa. It follows from right understanding. Without right understanding, there cannot be right want or right intention. So when we understand about dukkha and the end of dukkha and the path leading to the end of dukkha, then we have the right want to end dukkha and to do what we have to do to end dukkha. This is right wanting. Now don't go and confuse this with greed, lust, and craving, which are all, we can also call want, but those are stupid or ignorant want, which leads to dukkha and are based in ignorance and foolishness and delusion rather than in knowledge and correct understanding. So there is right intention or right want that is supported by right view and right understanding. We can see another way of putting it is sankappa, which by the way is a good word to remember, and understand that sankappa is different than lopa, which is greed, and tanha, craving. Sammasankappa is the kind of want that you should want, whereas lopa, greed, and craving is the kind of want that you don't want, that you shouldn't want. So there's wanting that we want, which leads to the end of dukkha, and there is the unwantable want, which leads to dukkha. So see the difference between right want, sankappa, and ignorant want, or craving. ขั้นเรามีความต้องการที่ถูกต้องแล้วก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเราก็ต้องการอย่างถูกต้องเราก็เริ่มปฏิบัติเพื่อได้สิ่งที่เราต้องการจึงมาถึงความถูกต้องอันที่สามสัมมาวาจาการพูดจาที่ถูกต้องในที่นี้คือมีประโยชน์ไม่เป็นอันตรายแก่ใครเป็นความจริงหรือว่าถ้าดีไปกว่านั้นก็ไพเราะน่าฟังวาจาที่จริงที่ไพเราะน่าฟังและมีประโยชน์นี่เรียกว่าวาจาที่ถูกต้ององค์ที่สามของความถูกต้อง When there is right want, then we go about doing what we need to do to get the thing we want, to achieve what is wanted. And so the third component is right speech. It is part of what we must do in line with the right want. Right speech is speech that does no harm to anyone. It is truthful and honest. It is useful. It's not useless or frivolous. And it is pleasant to hear. So right speech is truthful, useful, and pleasant. This is the third component, right speech. ทีนี้ก็มาถึงความถูกต้องที่สี่ที่เรียกที่สองของหมวดศีลที่สี่คือว่ามีการกระทำconductถูกต้องเช่นไม่ฆ่าไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดประเวณีเป็นต้นนี่เป็นตัวอย่างในการประพฤติกระทำถูกต้องไม่ทำอันตรายแก่ใครกับมีประโยชน์ทำแต่ที่มีประโยชน์แก่ทุกคนเนี่ยนี่ก็การกระทำถูกต้อง The first two components, right view or right understanding, and then right want, we can group together as the wisdom aspect or wisdom department of the path. Now we're talking about the morality or right or behavior aspect of the path. So there's right speech, and then the fourth component or factor is right conduct. Right conduct means non-killing, non-stealing,
not indulging in improper sexual conduct. These are just some examples of what right conduct is. So right conduct is conduct that doesn't cause problems for oneself or others. So this is the fourth component of the path. ทีนี้ก็มาถึงอันที่ห้าความถูกต้องอันที่ห้าเรียกว่าสัมมาอาชีวะคำว่าอาชีวะแปลว่าดำรงชีวิตดำรงชีวิตอย่างถูกต้องในการมีชีวิตในการมีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่อาศัยมียารักษาโรคมีอะไรต่างๆเนี่ยมีการดำรงชีวิตอยู่อย่างถูกต้อง The fifth rightness or component is right livelihood or sama achiwa. Achiwa is to maintain one's life. And this sama achiwa is to do so in a right way. This means obtaining food, clothing, shelter, and medicine, the things necessary for life, in a right way, a way that does not cause problems or do harm to oneself or others. This is the fifth component, right livelihood. สามอันที่กล่าวทีหลังเนี่ยเป็นพวกศีลทีนี้ก็มาถึงอันที่หกซึ่งจะเป็นพวกฝ่ายจิตหรือเป็นสมาธิอันที่หกก็คือสัมมาวายามะมีความภาคเพียรพยายามอยู่อย่างถูกต้องคือให้มันเป็นไปเพื่อดับทุกข์นะถ้าจะแจกก็เป็นว่าไม่ให้เกิดทำผิดให้ละสิ่งที่ผิดแล้วก็ทำให้ถูกแล้วก็รักษาความถูกเอาไว้อย่างนี้เรียกว่าพยายามอย่างถูกต้องรวมแล้วมันเป็นไปเพื่อดับทุกข์เราต้องมีความพยายามอยู่อย่างถูกต้องนี่เป็นองค์ที่หก Now the three factors we just spoke about make up the group that is right conduct or sila, morality. Now we come to the group that we can call meditation, which is the mental, the mind aspect of the group or aspect of the path. So the sixth component, the first one of the mental group, the meditation group, is right effort, sama vayama. Right effort, it's trying in the right way. It's putting forth effort in order to extinguish dukkha. This is right effort. So this means not causing wrong things to arise or abandoning wrong things that already exist or that have already arisen, and then causing right things, good, useful things to arise, or the good and skillful things that have already arisen, it's strengthening those, developing those, maintaining those. So these are the four right efforts, these four ways of trying to extinguish dukkha, which make up the sixth component. ทีนี้ก็มาถึงความถูกต้องอันที่เจ็ดสัมมาสติความรู้สึกตัวรู้สึกระลึกได้รู้สึกตัวอยู่อย่างถูกต้องรู้สึกตัวอยู่อย่างถูกต้องรู้สึกอย่างที่มีประโยชน์แก่การจะดับทุกข์รู้เรื่องรู้อย่างถูกต้องทุกอย่างที่ควรรู้แล้วก็ควบคุมไอ้ความถูกต้องนั้นไว้ให้ได้ด้วยสติก็เรียกว่าสติมันถูกต้องควบคุมความถูกต้องไว้ได้เช่นสติปัฏฐานสี่ที่เราเรียกว่าอานาปานสติภาวนานั่นน่ะเป็นใจความสำคัญของเรื่องมีสติอย่างถูกต้องลึกซึ้งที่สุดโดยทั่วไปก็ต้องมีสติอย่างถูกต้อง
โดยลึกซึ้งก็ต้องมีสติอย่างถูกต้องมีสติอย่างถูกต้องอยู่แต่ในทางที่จะดับทุกข์ได้นี่เรียกว่าสัมมาสติ And now we come to the seventh rightness, which is correct mindfulness, samasati. Samasati is self-awareness, recollection, the ability of the mind to reflect upon itself. This is sati, samasati. อันสุดท้ายเดี๋ยวยังไม่เสร็จ Samasati is generally talked about as the four foundations of mindfulness, which are the body, the feelings, the mind, and truth. These are four things which the mind should be aware of, it should recollect, it should reflect upon. So when there is samasati, mindfulness keeps rightness, it governs rightness, it keeps the rightness here, and it keeps the mind mindful of, or gathered on, or centered on rightness. So this is samasati. When we talk about these four foundations of mindfulness, the body, the feelings, the mind, and truth, the most profound and complete way of practicing this samasati is anapanasati, mindfulness of breathing, which you are learning here. Because through mindfulness of breathing, right mindfulness is developed in a complete and full way. And not only that, it is mindfulness that has the sole aim of extinguishing dukkha. So therefore it is correct, it is proper, and it is complete, because the process of anapanasati fulfills these four foundations of mindfulness on the body, or in the body, mindfulness in the feelings, mindfulness in the mind, and mindfulness in truth, or recollection of these, reflection upon them, awareness of them. These are the four right mindfulnesses, and anapanasati is the most complete, the most efficient, and correct way to fulfill this seventh rightness, or seventh component of the path. And so there must be right mindfulness, both in general and in the deepest and most profound levels of life. So this is samasati, right mindfulness. ทีนี้ก็มาถึงอันสุดท้ายสัมมาสมาธิแปลว่าตั้งจิตไว้อย่างถูกต้องมั่นคงตั้งจิตไว้อย่างมั่นคงและถูกต้องนี่ก็ต้องมีการฝึกฝนพอสมควรกว่าจะมีสมาธิคือการตั้งจิตไว้อย่างถูกต้องอย่างมั่นคงมีลักษณะคือว่ามันบริสุทธิ์แล้วก็มันตั้งมั่นแล้วก็มันว่องไวที่จะรู้จะนึกจะรู้สึกองค์ประกอบสำคัญก็คือว่ามันบริสุทธิ์อย่างหนึ่งมันตั้งมั่นมั่นคงแน่วแน่รวมกำลังกันตั้งมั่นแน่วแน่แล้วก็มันว่องไวในการที่จะทำหน้าที่ของจิตเราตั้งจิตไว้ในลักษณะอย่างนี้เรียกว่าตั้งจิตไว้มั่นคงมุ่งหมายพระนิพพานเป็นอารมณ์มุ่งหมายนิพพานเป็นอารมณ์อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำความมั่นคงทุกอย่างเป็นลำดับไปเป็นสมาธิเป็นขั้นเป็นลำดับไปกว่าจะถึงที่สุดนี่เรียกว่าสัมมาสมาธิ Now we come to the eighth component, which is samadhi, or right samadhi. Samadhi means to set
or found the mind, established the mind securely and correctly. This is Sama Samadhi, to securely, correctly establish, to set up the mind, to found it, to ground it securely and firmly. Sama Samadhi has three components or characteristics. The first one is purity. The mind that is Sama Samadhi is pure. The mind is pure. The second is steadiness, stability. So the mind is steady and stable. And the third is agility, alertness, activeness. So then the mind is agile, alert, very skillful, active. So Sama Samadhi is to securely establish and correctly establish the mind. And then it is pure, steady, stable, and active. And Sama Samadhi has as its object or aim Nibbana, that is the extinction of the fires of dukkha. And so Sama Samadhi is just step-by-step development of samadhi towards the mind that is well established, that is securely grounded, and then which aims, which focuses itself, directs itself towards Nibbana. This is Sama Samadhi. ท่านจะเห็นได้แล้วว่ามันมีแปดองค์ประกอบสัมมาทิฏฐิองค์แรกนะเป็นผู้นำให้เกิดการกระทำที่ถูกต้องBut they all come together in Sama Samadhi, in right Samadhi. Sama Samadhi is the one that cuts the defilements, that destroys the defilements, that puts out dukkha. This is the one that does all that work. And so to aid Sama Samadhi, there are the other 7 rightnesses which are supporters to Sama Samadhi, which does the actual job of cutting through all the problems, through destroying spiritual illness. And so you can see the 8 factors, and then when they come together, then there is Sama Samadhi, which is aimed at Nibbana, which all it sees, it's just pointed right at Nibbana, and it just cuts through all the defilements with the aid of the other 7 until all dukkha is destroyed, and then there is Nibbana. จะต้องรู้ข้อเท็จจริงต่อไปอีกว่าเมื่อสัมมาสมาธิถึงที่สุดเนี่ยก็ทำให้เกิดอันที่9เรียกว่าสัมมาญาณะความรู้ที่ถูกต้องเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจนเกิดวิราคะเกิดนิโรธะด้วยอำนาจของสัมมาสมาธิทำให้เกิดสัมมาญาณะเมื่อเกิดสัมมาญาณะอย่างนี้แล้วก็มีสัมมาวิมุตติหลุดพ้นโดยถูกต้องรวมกันเป็น10ไอ้8องค์8นี่เป็นเหตุ2ข้างท้ายคือญาณะกับวิมุตติเป็นผลเมื่อพูด8ก็คือพูดแต่เพียงเหตุถ้าพูดครบถ้วนก็ต้องพูดถึงผลอีก2รวมเป็น10แต่ว่า2อย่างนั้นมันไม่ไปไหนเสียถ้าเราทำถูกต้อง8ทั้ง2อย่างก็ต้องได้พูดให้จบก็ต้องพูดว่ามี10เหตุมี8ผลมี2เราพูดกันแต่เรื่องเหตุก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องกระทำเหตุและผลไม่ไปไหนเสียจึงพูดกันแต่เพียง8ในอริยสัจ4พูดแต่เพียง8 There's one more fact we have to talk about. When Sama Samadhi is fulfilled, when it's completely developed and established,
then it causes samayana, or right knowledge, or right insight knowledge. The samayana is knowledge or insight into the impermanence of all conditioned things, into the dukkha of all conditioned things, and into the non-selfness, the selflessness of all things whatsoever. When there is this insight knowledge into impermanence, dukkha, and anatta, or non-self, then there arises the loosening of attachment to things. And as attachment loosens, as there's the releasing of things attached to, then there is the end of attachment. And with the end of attachment, there is the giving back to nature of all the things we have attached to. This knowledge of impermanence, dukkha, and non-self, and then the knowledge of this easing of attachment, the loosening of attachment, and then the end of attachment, this is called right insight knowledge. When there is right insight knowledge, then there is right deliverance. The mind has gone beyond attachment. The mind is liberated. There is right liberation. So the 8 factors of the path are the necessary causes. They are the things that we must practice and do. Or the path, the one path with these 8 factors that we must practice, that we should do. And when it is done, there arise these 2 fruits of the practice: right insight knowledge and right deliverance, or right liberation, right salvation. So we don't always have to talk about these last 2, because if we fulfill the first 8, we follow the middle way, then these last 2 fruits arise automatically. So this is why we usually just talk about the first 8, because that's all that's necessary for our practice. But to understand completely and to explain it completely, we have to talk about the 10, the 8 causes and the 2 fruits or results. 8 plus 2 is 10, and this is the 10 rightnesses, the 10 correctnesses. If we understand these 10 correctnesses, then we understand the entire process, the entire path and fruit that leads to the liberation of the mind. That is the liberation of the mind. เราได้เดินทางมาโดยองค์ 8 ถูกต้อง 8 แล้วก็มาถึงผลที่ได้ 2 คือญาณะกับวิมุตตินี่คือทั้งหมดของพระพุทธศาสนาทำไมเราจึงพูดกันแต่เพียง 8 องค์ 8 ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำถ้าทำครบองค์ 8 แล้วอีก 2 ไม่ไปไหนเสียต้องได้เลยในอริยสัจ 4 จึงพูดแต่เพียง 8 นั่นขอให้สนใจเรื่อง 8 องค์ 8 เนี่ยให้ดีที่สุดปฏิบัติให้เต็มที่ให้เต็มความสามารถให้เป็นการเดินทางที่ถูกต้องอยู่เสมอ So these 10 things are everything we need to know about Buddhism. But in the Fourth Noble Truth, we speak specifically about the 8, because these are the things we must do. This is what must be done. And it's not necessary to talk about these 2, because if the 8 are accomplished and fulfilled, these 2 don't go anywhere. They're not lost. They automatically arise with the fulfillment of the 8 factors of the middle way. So this is what we need. This is all there is to know in Buddhism. And particularly, we need to be interested in, we need to understand, develop, practice, put all our effort, all our attention, all our life into these 8 causes which lead to the 2 fruits.
So you should be very interested in this last noble truth. ทีนี้จะมองดูโดยสรุปว่าเราจะดำเนินชีวิตตามมรรคมีองค์8นี่มันพอจะสรุปได้ว่าต่อไปนี้เราจะมีชีวิตอยู่หรือทำอะไรอยู่ด้วยสติด้วยสัมปชัญญะด้วยความไม่ประมาทอย่ามีชีวิตหรือทำอะไรอยู่ด้วยความหวังซึ่งเป็นปัญหาแต่ทำด้วยความต้องการเพียงเป็นสังกัปปะนี่เรียกว่าไม่อยู่ด้วยความประมาทแต่อยู่ด้วยสติสัมปชัญญะก็เป็นการเดินทางที่ถูกต้องอยู่ทุกวันทุกคืนตลอดเดือนตลอดปี To summarize the Noble Eightfold Path is to say that we travel life, we walk our lives with mindfulness and wisdom in action. Through mindfulness, we're applying the necessary wisdom to every event, every situation, every moment of life. So there is no carelessness. It is a life free of carelessness. When life is lived through craving and desire, then we're not on the path. But when there is right want or sama sankappa, then we're on that path of sati sampajanya, mindfulness and wisdom in action. That is not at all careless in any way. This is to live life correctly. This is to be on the middle way. และท่านก็จะอยู่ตรงกลาง มีความถูกต้องอยู่ตรงกลางไม่ positive ไม่ negative ไม่รู้พูดภาษาไทยว่าอะไรไม่ positive ไม่ negative แต่อยู่ตรงกลางท่านไม่ต้องรัก positive ไม่ต้องเกลียด negative แต่อยู่ตรงกลางไม่มองเห็นอะไรเป็น pessimist หรือเป็น optimist แต่อยู่ตรงกลางไม่ optimist ไม่ pessimist แต่อยู่ตรงกลางนี่คือคนที่ได้รับจากการเดินทางอริยมรรคกลาง If you're centered and on the middle way, then you will not see things as positive or as negative. By the way, they don't have these words in Thai. But you're in the middle. You're centered and balanced. There's no positive, there's no negative. Or there's no optimism, no pessimism. We don't see things optimistically or pessimistically, but you're in the middle. You're balanced on the way. So this is what the middle way means. To be in the middle, not be off in positive or negative optimism or pessimism, these kind of things, but in the middle, centered. This is the middle way. และในที่สุดท่านจะหัวเราะเยาะ สิ่งที่เป็นคู่หรือความหมายของสิ่งที่เป็นคู่นะแต่ว่าดีชั่วสุขทุกข์แพ้ชนะได้เปรียบเสียเปรียบกำไรขาดทุนแพ้อภิสิทธิ์ทุกคู่ท่านจะหัวเราะเยาะ When you're centered in the middle way, then you'll be able to laugh away all the pairs of opposites, all the dualities, such as good and bad, or good and evil, such as winning and losing, gaining and missing, having the advantage or being on the disadvantage,
debit or credit and debit. All of these opposites, all of these dualities which so much of the world is caught up in, they can just be laughed away when one is on the path, when one is there in the middle, because these things no longer have any meaning when one is in the middle, when one is balanced and centered in correctness. ในที่สุด ท่านจะเห็นสิ่งที่ลึกซึ้งสำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งคือเช่นนั่นเองตัทตาอินบาลีเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองไม่มีอะไรที่เป็นที่น่าประหลาดน่าอัศจรรย์ไม่มีอะไรที่น่าประหลาดน่าอัศจรรย์อีกต่อไปชีวิตนี้ก็มีอิสระถึงที่สุดไม่มีอะไรน่าประหลาดน่าอัศจรรย์ไม่ว่าการไปโลกประจันทร์เป็นของเด็กเล่นไม่น่าอัศจรรย์อะไรไม่มีอะไรน่าอัศจรรย์มีอยู่อย่างเดียวคือดับทุกข์ได้ดับทุกข์ได้ไม่มีอะไรน่าอัศจรรย์นี่ผลที่ได้อิสระอย่างนี้ไม่มีอะไรน่าอัศจรรย์ไม่มีอะไรมาจับใจให้หลงไหลให้รักโกรธเกลียดกลัวนะไม่มีนี่ผลที่จะได้รับ Then there's one more very special thing, or not really special at all. There's one more thing you'll meet up with when you're on the middle way. This is tathata, suchness, thusness. It's the just isness of things, the way they are, the exact thusness of things. And when one is centered in the middle way and realizes tathata, things are seen just as they are. There's nothing marvelous about anything. Nothing is special. Nothing can grab the mind and influence. Nothing can pull the mind out of its peace and cool and calmness. Nothing disturbs the mind. Rockets to the moon, all the fancy things that science and technology are developing, none of these are marvelous. Everything is just seen as they are. They're just what they are. They are, but there's nothing special about them. They're just what they are, that's all. It's very simple. And so when one has this fruit of being on the middle way, nothing can pull the mind out of itself. Nothing can disturb it. And this is the fruit. Tathata is a fruit of the middle way. ในที่สุด ท่านจะรู้จักพระพุทธเจ้าแท้จริงพระธรรมแท้จริงพระสงฆ์แท้จริงว่าพระพุทธเจ้าคือผู้ที่ทำได้อย่างนี้ดับทุกข์ได้อย่างนี้พระธรรมก็คือสิ่งที่จะช่วยเราทำได้อย่างนี้พระสงฆ์ก็คือผู้ที่ทำได้อย่างนี้ตามกันมาก็เลยรู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่แท้จริงแล้วก็รู้จักความทุกข์ที่แท้จริงรู้จักความดับทุกข์ที่แท้จริงคือรู้จักพระนิพพานเรื่องก็จบ So when there's tathata, nothing is marvelous, nothing is special. We only see the end of dukkha. So the last thing that happens in the end is that we know, or you will know, the real Buddha. You'll know the real Dhamma and the true Sangha. By the real Buddha, you know the one who extinguished dukkha, who traveled the middle way and extinguished dukkha. You know the real Dhamma, the true Dhamma that helps us to extinguish dukkha. And you know the genuine, real Sangha, all those who have followed this way after the Buddha and extinguished dukkha. So by being on the middle way, by following the middle way, one really sees dukkha and one really sees the end of dukkha. One sees the true Buddha, the true Dhamma, and the true Sangha. That's the end of the story. Think this is finis.
ขอแสดงความหวังว่าท่านคงจะเข้าใจและท่านคงจะปฏิบัติก้าวหน้าไปตามลำดับได้รับผลดีแก่ชีวิตอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ขอยุติการบรรยาย So finally, I would like to express the hope that all of you understand what I've been saying, and that you will step by step, bit by bit, put this into practice in order to make use of your life in a way that cannot be compared with any other way of living, with any other thing that you could do. So I hope you understand what's been said and can put it into practice in order to live a life which is beyond compare with any other lifestyle. And at this point, I request that the talk end. Thank you very much for coming. Thank you.ขอยุติบรรยาย Talk's over. กิเลสและความทุกข์